Huwag mo na tanggalin. Opo. Isalin mo na lang. Opo. Sorry, ma'am. Okay. Sarap? No, no. No. No? Yes. No yan, dirty yan. Ice no yan. Hindi ko yan winash. Ayun lang yung wash ko, yung ano lang, baso lang. No nga. No. Opo, no. Oh, no. Yes, ma'am. Hindi ko na-wash yun. Yung ano lang na-wash ko. Ayun o. Baso. Ay, yun. Mamaya, get ako tissue. Huwag mo nang iganyan. Ew yan, ew. Opo. Ew? Yes. Oh, careful. Oh, may langaw. Wala na? Wala na? Hindi. Okay. Oh, slowly, I see. Okay? Wow, nice. Wow, very good pala yung mga baby ko eh. Wow. Slowly. Para hindi matapon. Ingat. Wow, galing naman mag-drink ni Icy. Slowly, ate. Oh, very good ah. Huwag na open. Okay na yun, anak. Okay na. Wow, cheers kayo. Cheers. Oh. Careful, baby, ah. Wala pa. Lagyan mo muna ng laman. Lagyan mo ng ano, juice. Lagyan mo Yakult. Oh. Ingat. Ingat, baby. Oh, enough na. Okay. Thank you. Oh, cheers na kayo, ate. Cheers. Cheers. Cheers muna kayo ni ate. Ala. Cheers. Nyek. Cheers muna bago mo inumin. Ano kaya yun? Di siya lunong? Baby pa siya eh. Up. Ingat. Wow. Thank you, Mommy. Ano sabi mo kay Mommy? Thank you, Mommy. Welcome. I love you. Oh, cheers. Cheers. Ah, wala naman na. Lagyan mo daw, lagyan mo. Tapos cheers kayo. Cheers. Up. Oh, cheers na. Up, ingat. Oh, okay na. Oh, cheers na kayo ni ate. Oh, cheers kayo ate. Cheers. Oh, drink na. Yay! Marunong na si Ading. Yay! Thank you, ate. Very good. Yay! Love you.